Bisi sara hai romwi nwngjaknai kaham twi manya kami amchaio tongwi tongnai Tiprasa amchaini tongkosong tongnai lukurok. Khowai hangkorni kwrwng kwrwng amchaio tabukbo kaham twi manya tongkosong tongnai Tiprasa lukurok. Chongmari phaikhe luku adong hinjanairok lukurokni nok nogo kami kami thangwi vote sanaio, omok rwnai somok rwnai, phiyaba meeting misil eba thwngrwngni kuthumung pandarogo eba himbotorogo tlanglaio omok rwnai hinwi, phiya chongmari paikhe kebo nukjak phaiya. Obo haino twini bagwi belai birmano klaijak mangpili kasai phaikha Teliamura bwkhaksini Mungiakami RD block bai khopjak kwrwng kwrwng amchaio. Haste habani bwkhaktwi DWS tang bedek tongo. Twini jwngjal swkangna bagwi eba jai khlaina bagwi DWS samungni barja borokno rijak. Phiyaba tabukbo kami amchairogo Tiprasa lukurokni twini je jwngjal kwchajak abono tabukbo norwi manyakho. Abo haino mangpili Kakrachora ADC village ni Hazaribag amchaio, Hazaribari amchaio kasai phaikha. Nainani chini mangpili o nwngjaknai twi manya wngwi bobo hai birmano klaijak kami amchaini Tiprasarok. Nini bumung tamo? Rana Saiti Riya. Nini paro? Hajra. Tamo somosya, twini somosya? Twi chaya. Twi kwrwi. Hwnkhe bo ringkol thaiwano bo 200 poribar, 500 poribar o bo ringkol khong ha se. Boro se twi nungnai. Twi chaya mano bo. Supply asini? Supply kwrwi. তো কই থেকে জল খায় তোমরা? Rono nungo. এখান থেকে ওই সবাই? Pa nungmo phorono ma nungha. Kumo phorono. Risimo phorono ma siha. এই জল খাইয়া পোলাপানের পেট খারাপ, পেট ব্যথা করে না? রোগ শোক হয়নি? Bo pa nosto wng pai oro twi nungmo. Twi chaya. তো Tre nungthai kwrwi khe ba rono ma nungha, rono ma khuha. কত বছর ধরে এখান থেকে জল খাও? Bosor bosor se ma nungha. Bosor bosor, 100-200 bosor kai. 50 bosor, 100 bosor o ska khna, roso ma nungo. গাড়ি দিয়ে জল দেয় না? Gari twi phai po wa wa phaio, wa wa phaiya. তো Sob somoi phaiya na khe. তো সাপ্লাই নাই না? Supply kwrwi. তো একমাত্র এখান থেকেই খাও তোমরা সবাই? Bo ringkol khong hano. জল বালা নি রিংকলের জল? Twi chaya. Khung tongo, ha tongo na khe. Wa wa khe twi pho raing thango. Hwnkhe no twi chaya ma khong nang ya rung pai phina nang khe wngo. আপনার নাম? আমার নাম আইসরা হারিয়া। এটা কোন জায়গা? হাজরাপাড়া। কত পরিবার আছে? 200 পরিবার মতো হইছে আর কি। এখানে? হ্যাঁ, এখানে। তো আপনারা কোনান থেকে জল খান? এখানেও খাই। এই রিংকুয়ার থেকে? এই রিংকুয়া। রিংকুয়া তো একদম জল তো ভালো হইতো না, আইরন আছে। তাহলে যার যার আছে, তাহলে জল শেষ হলে কেমনে, এমনি না, এমনি থাকো আর কি। তো এখানে কলার মধ্যে, কলস মধ্যে, এটা ডেব মধ্যে এমনি থাকো আর কি। এখানে সবাই কি এখান থেকেই জল খায়? সবাই কি এখানে জল খায়। সাপ্লাই? সাপ্লাই তো নাই, সাপ্লাই তো বেশি ভালো হইতো না, ওই যে জল নাই। তো ওই গাড়ি দিয়ে জল দেয় না? গাড়ি তো জল আসে, তাইলে ইয়ো কারেন্ট টারেন্ট না আহিলে এমনি একদিন আইলে একদিন নাই, একদিন পাইলে একদিন পাইছে না। তো এখন তো বৃষ্টির সিজন, বৃষ্টি আইলে আপনার এই জলটা, বৃষ্টি আইলে জলটা তো ঘোলা হয়ে যায় গা। হ্যাঁ। তাহলে কইতে খান আপনি জল? এমনি এমনি খাই আর এমনি, এমনি এখানে না। বৃষ্টির সময় এখান থেকে জল খান? হ্যাঁ। তো এই তাইলে নদীর কাছে, এই নদীর দিয়া এমনি খাই। এমনি মাটি তো মালিশ হইছে, এই নদীর লাগিয়া। তো এলাকার চেয়ারম্যান টেয়ারম্যানরে জানাইছেন না? চেয়ারম্যান টেয়ারম্যান তো কু। কিতা কয়? এমনি না। কিতা কয়? কিতা কিছু নাই। এমনি না। তো এই এমনি তো আছে, এমনি তো নাই। কুয়ার জল খান যে, কুয়ার জল খাইলে ছোট ছোট বাচ্চারা আছে না, পড়াশোনা করে, তাদের পেট টেট ব্যথা করে না? পেট তো নষ্ট হয়, এমনি পায়খানা তো বেশি ভালো হইতো না, এমনি জল খাইলে। আয়রন টাইরন আছে আর কি, আয়রন টাইরন খাইলে এমনি পেট তো নষ্ট হয়। এর বাচ্চা টাচ্চা, মাইয়া লোক, টেয়া লোক। কত বছর ধরে এই জল খাইতেছেন? এমনি 100 বছর মতো হইছে। এই রিংকুয়ার জল খাইতেছেন? রিংকুয়ার জল খাই। পাই, জল তো ভালো হইতো না।